Došao sam do Šetice. Ja samo njega znam, malo što kažem stičem okolnosti škole. Bravo, mali, bravo! Ovo je zaista. Nije, 6-7 sekundi. Ispod 10. Vanja ispod 10. Bravo, Veli! Molim. Samo na sredini, da samo na prvom mestu. Ne nego, ja volim na sredini, ja i seo sam. Ovo je idealno temperatura. Pa tu sam, brate, nego ja tebe ne vidim, rekao, pa ovaj normalan nema ga. Zašto smo po tebe za 12? Ovo je mali 15 sekundi za 1-0. Olja, Mari! Pa ti si puni igrača, daješ loptu. Bez faula! Još! Bez faula! Ajde, Ja gledam, dođe Pišunja. I pada. Centar. Zeca, Budinski kanal na sedmici. ajde. Trku, trku. Bez faula! Nego šta će? Evo je uzeli! Bravo, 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 Beli, bravo! Idi, Kripke, idi!
Bravo, još. Odmah, bre. Evo ga! Pa znam da on zaboravi. Ti si. Ne, ona ponela, ja sam lansirao. Evo ga! Kradi! Još! Ajmo Ivane! Mogu se kod sebe. A, stavi. Dobar. Znaš šta studija? Jebe mi ojce. Ajmo trk. Evo ga! Gledam ja! Sanite, Vike. A? Sanite. Ne. Dođi, Ivan! Dođi! Ne piši! Evo je, ajmo! Ajmo, Vanja! Bravo, Vanja! Drugi jebe. Daj mu žuti, stavim mu. Kako je žuti. Kako će me žuti? Neš ga drži na zici. Već vidiš drži. Ući između! Ne daje samo! Marko! Ajde, košanje! Marko! Ajmo, Veko, legači. Ajmo, maša. Evo je! Leđa! Ode se. Evo je! Druga! Javi se, Marko! Lekcija! Baš to! Mari sad i vežu! Iza jedan! Uši! Niko! Bi ga stigli nikad. Napred, Veljko! Veljko, napred! Bravo, ajde!
Bravo, Laki! Bravo, Sine, bravo, Mali! Ajde! Bravo, Beli! Kako je stisno? Ajde, Triki, ajde! Ovo je tek početak. Ajmo, Beli! Bravo, Beli! Ajde, pa. Diki leđa! Vanja, prešli ti, Vanja! Leđa! Ajmo, Triki! Ajde! Ide pa! Kako vi, Beli? Dižeš vas, jeboje. Bravo, Vanja! Nekoći put. Bravo! Bravo! Bravo, Da. Ovo što igraju. Da, mladi. Koji je danas tvoj? Danas Svi. Pandu. Joviću! Bez faula! Bravo! Ajmo, Triki! Ajmo, nemoj sam! Sam si. Tako je, ajde. Radimo je! Bravo, Mari, bravo! Uri! Bravo, Beli! Nisu, baš baš.
Tako ti djeli. Tako ti djeli. A kad je ovaj bio ovdje? Ma, pusti ti. Hajde, izvuci! Neđe. Dobre, dobre. Jeste, ali ovo, mada je rad danas malo slabije, pa da će... Neko više pritisak s početka, znaš. Znaju ovi da se divljaju samo, pitanje... Izbaci! Neka pobjede zaradi. Tako je, bravo, bravo. Danas igraju tako. Bravo. Maške, maške! Na stranu, pazi ovo nazad, maške! Onda nazad, ti, evo je prva! Ovci bre! 3-0 dobari vodi protiv Tadžića. Polazimo crveni, a nič. Pazi! Zadrži! Dobre, dobre, dobre. Naša, Majko! Naša, bre! Sudija, bre! Šina Lazo. Komentariš? Može da nas tata popio Letić. Kuće! Sam je kuće laze. Da, kuće laze, učimo čukarići. Zajedno smo, ne nikad dolazi. Sviri igramo polako. Isto sudija. Isto je malo što znači. I prilazi sudija i kaže ti zajebao da si poništio ti zbog. I ovaj kao i ovaj si kaže evo vidite njemu isto pitanje. Nije ga ni opsovan, ništa nego... Pa dobro. Izvinao se sudija, znaš da je rekao nisam znao da ima drugi. Kad su se bio u klubu ovdje uložili žalbu. I za penal, i za penal, i za... Niko nije, možda su žalbili ovdje. Ali na foru sudija je rekao, kaže, ne bih dao žuti da se povali. Ko? Koliko je igra? Ajmo se, ajmo se.
da odbila Manchester Group. Jučer sam popis imao, već sada sam vidio. A? Ne. On je pričao 6 mjeseci. Dobre, ajde. Opačke noštene 87 dana. 87 dana noštene. Možda kupiš kupljene pre 87 dana, a ne noštene 87 dana. Ajde da sam... Čusto, Maške! Bravo! Dobre! Ko je Zorke? Bravo, Zori! Neđe, Marko! Dobro, sudija, ali šta sviraš, idi da sviraš. Dobro, ne! Pomeri se, Veljko! Veljko! Bravo, Savo! Ispred njega moraš. Ruke! Bravo, Mali! Do kraja vađu s njim, do kraja! Vidi! Ajga! Ej, bre! Bravo, ajde! Nema ni jedan. Kad jeđe na... 3, 4, 5. Trik! Čuvaj Emilije! Odlično! Igrajte, Žigo! Jedan dan lovi, drugi dan, treći dan loga, niste razgledali. Moći, ajmo, dobro je. Evo. Nagradi se. Bez faula. Andro može!
Nema što kaže. Tako je. Nešto redi. Veli. Šansi. Udi, rekao, udi. Igrač može. Trik! Uti loptu, trik! Evo Sava! Ivano mu noge. Slušaj, gledaj. Žiga! 0,5. Po pola ide se žuto i voda. I vidite, samo Đoković i ja bio i voda. I kad smo mi trenirali, kod me 20 minuta, Jedina! Jedi muda, labuda. Daj 50. 50. Jedi muda. A daj. Ovaj voli prdi, dobro prdi. Čučno. Evo oči. Pa koliko vas ima ovdje? Pa vitamin, ne pijem rakiju, ne pijem. Doktor mi zabranio, zabranio me doktor, ne pijem. Tu si ja. Ja sam evo baš u samom centru. Ovako lače da znaš koja sam ja pravio. Jedan tebi, jedan sin.
Čuti me. Palak je živio, pa... Alo, drži me da sednem. Alo, drži da sednem. Hoć živio. Probaj, vidi kako. Jedan tebi, jedan malo. Sve si. A otvori ljubit, znači, bit ćeš iznenađenje kad se pravi. Moj. Kad ti ja kažem, deteta, otvori zinator. Otvori zinator. Da vidiš kako ja to pravim. Juče zaboravio sam jedno. Probaj jedan, probaj jedan. Probaj ljubit. Probaj da znaš šta sinu daješ. Probaj, pa probaj jedan. Kaj se ovo ti dao Bosko? Probaj jedan. Hajde ovo zajedno. Alo, ja ne idem, alo, ja ne idem. Alo, ja ne idem, alo, drži da gledam u tebi. Ne. Drži ga vidi, drži. Drži ga u tebi. Pa ovo ti. Jedino to. Ali nije to... Opa! Aj, brđali! Brđali! Jeste to dijareja, zaboravio se to na 3. A, brđali! Abeli! Abeli! Tako da nije puno propustio. Abeli! Sudija ima slepe noge, sudija! Sudija ima slepe noge, sudija! Abeli! Daj! Staj, sudija! Staj, sudija! Staj! Abeli! Aj, brže malo, Abeli! Ajmo! Ajmo! Bravo, sudija, imaš lepe noge, sudija! Imaš lepe noge, sudija! Malo neka ide na šut. Budimo je malo da ide na šut. Ne, mene je od pritiska. Kako sam kafal, ne gledao. Ajmo! Ne kontroliši da to, ja sam to jednom u... Svijem sam pobio ti 4-5 kila, pa moguće. Nisam se ne spavao i onda... Non stop cijelu noć nešto pita. Gdje dribla kila? Ajde! Ajde, bro. Jeste. Ide, bro. Abeli! Sudija, imaš lepe noge, sudija! Sad ću da te karam, sudija! Jel prvo polovremenu? Au, na polovremenu! Sudija, na polovremenu, sudija! Na polovremenu, sudija! Ajde na polovremenu da odemo. Bravo, Ospica! Bravo! Naša, bravo!
Ajmo Beli! Ajmo! Svi u napad! Ajmo! Izvedite se, hvala kako si izvedite. Ma jedni muda labude. Jedni muda labude. Ajmo Beli! Aj jebe! Daj ga bre! Daj ga! Ajmo! Daj ga! Idi! Pa digni ga. Bravo, Beli! Andro! No ste došli kad ste znali da ste ovdje najebali? No ste došli? Ajmo Beli! Daj ga! Bravo, Zorke! Nemamo mi više, to je jedno jedino. Ne, realno. Da je otvori taj pasad u vrati. Evo ga Milo, ništa. Ajmo Beli! Bravo, Maša! Daj sudija! Imaš lepe noge, sudija! Sad ću da te karam, sudija! Čekaj da mi se podigne. Aj, Malisa! Ajmo! Dobre! Ajmo dalje! Rad, samo rad! Ajmo! Bravo, Savo! Bravo, Savo! Ajmo dalje! Ajmo! Stigni! Rad, samo rad! Alukur! Ajmo, čuvaj! Daj, čekaj, Čuvaj! 4-7. Leđe malo. Bravo, Andro. A sviraj majmune jedan! Šta je bilo? Daću ga kopačku. Pa sviraj majmune! Dobro, nego malo Majmune, sviraj sudija majmune! Daj mu karton sudija! Bravo, Može isto. Bravo sudija, bravo! I kad umrem ja, volet ću te ja, samo ću každa, najbolji sam ja. Ajmo Mrzeli, ajmo!
Ajmo! Bravo, Lazo! Bravo! Bravo! Jesam bio ja ovdje kada je bio. Jesam bio kada je bio gol. Bravo! Sad, gledaj, povrlo drugo! Ajmo! Tako! Bravo! Bravo, Beli! Cijelo kolo! Ja. Kako? Do sada je bilo. Sam dobro. Da bi čuto bio još bolje. Ajde ga, bravo, Beli! Vidi. Bravo, Beli! Ajmo! Evo ga! Deko, penis! Daj, sine, Deko! Ej, sine! Idemo dalje! A ne, blatare, da. Blatare. Daj, sudija! Imaš lepe noge, sudija! Tek sad vidi! Imaš lepe noge! Tek sad vidi! Ne, nisam, nego sam se provalio da... Oho! Vidio! Vratili su loptu, bre! Bravo, sudija, bravo! Bravo, sudija, bravo! Bravo, sudija, bravo! Bravo, sudija, bravo! Ja, ostaje gol! Ostaje kurac, Alego! Ostaje kurac! Ajmo brzali! Nisi je dirali, kako? Ajmo Beli! Rad, samo rad! Ajmo Beli! Ajmo Beli! Bravo, svaka taka. Ne osu, pravo si da dođu, takvih mesta. Kaže 2 minuta. Evo, svi biše sad. Evo, 2 minuta. Pa, verovatno. Zato imao tu. Što ste došli? Da ste znali? Da ste ovdje? Onaj? Ćao! Auf Wiedersehen!
Na njega, bravo! Marko! Jaj! Zakonski lokat! Jaj! Jaj! Aaaa! Pičke! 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 Pičke radoške! Aaaa! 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 Abrzeli! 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 A jedi kura! Abeli! Abeli! Bravo, Beli! Bravo Brzeli! Bravo, bravo Beli! Bravo Beli! Bravo Beli! Rad, rad, rad! Samo rad! Rad!